দৃষ্টি। বুদ্ধ কাকে বলে? তার সম্যক দৃষ্টি। সম্যক দৃষ্টি কারে কয়? কর্মফল বিচ্ছে আজ। চারি আজ হচ্ছে বিচ্ছে আজ। তার হচ্ছে সম্যক দৃষ্টি। মিথ্যে দৃষ্টি কারে কয়? কর্মফল বিচ্ছে ন করন। ইয়া, চারি আজ হচ্ছে বিচ্ছে। এই চাঁদাবাজি বাজি উড়ি করে হাতর চিনি মরণ বুক হের লন্ডে। এটা বাক্য যেমন গুরু মারি মারি খায়। সেটা পাপ পুণ্য লস নিয়ে। অনেক রকম বাক্য গুরু মারি মারি, এই চাঁদাবাজি এখন দেখবে, MA pass, BA pass, ডাকাত করতন, গাড়ির উতরন, এই চাকমা উনোর, মুই চাকমা উনোর বেশ করে বিপদ দেখং মুই। বুঝো? চাকমা উনোর বেশি বিপদ কি? এই যে সন্তোষ জায়গা এসছি তারা যে শান্তি চুক্তি মাখন। আর একদিন চাকমা করে গাড়ির উতরন, বন্দুক দই, তখন তুই বাংলা হুজন দিয়ে মরে। তুমি কি? আমি শান্তি বাহিনী। শান্তি বাহিনী এক ভাগ ইচ্ছন তিন ভাগ আই আমি শান্তি বাহিনী। এই সব সন্তোষ জায়গা বিচার না করে রাগ করি। সন্তোষ করতে আমি শান্তি বাহিনী এসছি। কিন্তু সরকার হতে তুই শান্তি বাহিনী নয়। ওই চাকমা এক নাই হলে আমি শান্তি বাহিনী। শান্তি বাহিনী, আমি তিন ভাগ আই শান্তি বাহিনী। এক ভাগ ইচ্ছন এই সরকার করে তা বিচার না করে রাখবো। বুঝো? এই চাকমা উনোর বিপদ আগে মৃত্যু হইবার চাকমা উনোর। তারা অসাধ্য মুসলমান এই ইয়া, 8 কোটি মুসলমানে ধ্বংস করি পারো। ইয়ান দেখাতে। কিয়? চাকমা ইয়ে করে দিবাদি উইয়ান কুনি। এই গাড়ি লুটুন, আরে তো মারোরা কোন তুমি কি? আমি শান্তি বাহিনী। অথচ সন্তোষ আছে, আমি শান্তি বাহিনী, আমি বেকুন ইচ্ছে। আমি বেকুন ইচ্ছে। তো এলে আগে শান্তি বাহিনী, ওরা একটা কি? এই, তাহলে বুঝতে সন্তোষ ধরে করে বিচার নেওয়া তোমার, বুঝায়? তাহলে বাড়ি করতে দে, তা তো সরকারে কথা, তুমি শান্তি বাহিনী, সের ভাগর, এক ভাগ ইচ্ছে দে, তিন ভাগ আগো তুমি। এই হাতে সরকারে তোমার বিচার না করে, চাকমা উনোরে। শান্তি, গায়ে মোড়ে বিচার করে দেয় কুনে, খাওয়ারে বিচার করে, ঠাকুরে বিচার করে, আর্মি বাঙালে, গায়ে মোড়ে বিচার করে দেয় কুনে। খাঁটি বৌদ্ধ, তারা কম আর্মি বাঙালে, বড় বড় বাঙালে, বাংলাদেশের মধ্যে বৌদ্ধ তো রাঙ্গামাটি রাজবন বিহার নেই আর এখন। বাংলাদেশের মধ্যে হলে বৌদ্ধ খুলু আছে রাঙ্গামাটি রাজবন বিহার। আর খুলু বৌদ্ধ তালিমালি ডাকাত করতন, শরৎ করতন, দেশর করতন, বলো, বেকখানি তালিমালি যে বৌদ্ধ নয়। ওই জন্য বর্গ মিলে ইচ্ছন না, কলেজের ছাত্রী। কদে বান্তে ইন কি, কি? কদে MA BA পড়িবে, লাল খাবার লয়। কদে MA pass হলে বেক করে খাবার লয়, বল বল। ইন তোর মনে হওয়া। সা, মিলে উনে নিন্দে করতন, দেখ করে বুঝায়। সা, লাল কাপড় লই ফুরিবে, খাওয়ার হইলে, বাস্তবিক, কিন্তু মুসলমানও উড়িব। ঠাকুর তো সেই কথা, ওই বোর কথা, ও তো MA আসবে, বেক খাওয়ার হইলে বলবেন, ইসলাম অবস্থা খারাপ, ও উড়িব দে। মূলত মুসলমানে দূরে বেজন, পাহাড়ি গিয়ে ইদু চাকমাই বুদ্ধ ধর্ম ন মানতে, ওই। এনে বৌদ্ধ হ, কিন্তু বুদ্ধ ধর্ম ন মানো। আর বিশ্বাস ন করো, অর্থাৎ কি কর্মফল বিশ্বাস ন করো, চারি আর্য সত্য বিশ্বাস ন করো, বৌদ্ধ ধর্ম। যদি কর্মফল বিশ্বাস ন হইলে, চারি আর্য বিশ্বাস হইলে সেটা অবৌদ্ধ বলা যায়। ওই বুদ্ধ ধর্ম ন মানলে ইয়তে নয় বা তুমি মারে ফেলে একে যাও, নয় মুসলমান হ, তাও বাক্যে ইসলাম হয়ে যাও, নয় নরাকে প্রকৃত বৌদ্ধ তুমি ন মানো। এ more Honde, যা বুদ্ধ হন্ডে, এ কোনে যা, তা বিচার করে কোনে মরে। আমারে বিচার ন, বৌদ্ধ নয়। আর বৌদ্ধ হলে খাবার বেলে নিজে বলতো না। সে মুসলমান এখানে ইন্ডিয়া করতো, মিডিয়া জুড়ে নিয়ে যেত, ঠাকুরি, ঠাকুর এতে যেত, ও দিব। উকিলের মধ্যে একটু মগ ঠাকুর। বর্গ মিলে জুড়ে নিয়ে 8 বছর বেলা সমাজ দেওয়া। বুঝো? তো মুসলমান আছে, ইয়ে নিন্দা করতন দে আয়। যারা ইয়ে ধর্ম করতন তারা কোনে, মুসলমান ইয়ে ধর্ম না। তোমার মিলে কোনো বিয়াদব। তোমার ধর্ম কোনো বিয়াদব করতন দে তা। এই, বড় মাটি ওলা যাতে আয়। কি মিছে কি বিজানো করতন, ন বড় বড়। বর্গীয় বরবাদ জীবন, সাংবাদিক বরবাদ জীবন, তুমি নয় মুসলমান উড়িব। দৌড়ে দৌড়ে মুসলমান করা পড়িব, এক হাতে তরবার, এক হাতে কোরআন। আগে কি করছে? অনুমান খবর। 12টার মধ্যে এক হাতে শোণিত তরবার, এক হাতে কোরআন। মুসলমান হলে ফরিত ফরিত খাই বেড়ালে, এই লোককে করা পড়িব। মুই যা কথা মুসলমান হলে একবার গম হবো। এই সম্পদ জাগিয়ে দূর দূর মুসলমান জবালা, তা মানন। ইদু নাঙাল বুদ্ধ দে, বুদ্ধ ধর্ম ন মানো, ইটা দূরে মুসলমানে। চাকমা মানে হন বুদ্ধ, কিন্তু বুদ্ধ ধর্ম ন মানো। বিশ্বাস ন করো, কারণ ইয়তে নয়, বা তুমি দেবতা বলে দেখো, মারা গেলে ভাগ মারে। এ ফরিদদের সম্পদ দাঁড়িয়ে যদি বাঙাল কোনো কাম করো, হিক্কল হারি নয়, বাক্কা খাই গেলে বাক্কে। এরা 8 কোটি বাঙালি, বান্দরবান 2 কোটি, রাঙ্গামাটি জেলা 2 কোটি, খাগড়াছড়ি জেলা 4 কোটি, 8 কোটি বাঙালি, 3 দিন ন লাগিব ধ্বংস করি রাখতে। পাহাড়ি। Mui degongotte. Hi hon sotto, age age buri udi de jebak. Ar sunongotte, Mizoram, Kuki gune hodonde, ama idu ele sej Habiyonge. Ar gune hodonde, Tripura, iya, Agartala. Tripura gune hodonde, idu ejon ama idu Changma sej. Iya, Changma gunor mittu iye nahi mui degongotte. Idu Bangalune habibiya. Tumi seyo ekdin duno duni guribakke Bangal ebakke atto guriban. Hure hure plat, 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 sej. Dos diba peta peta, ini tomar bhul. Sonto dagi Buddho hono Buddho noi. Horijja Buddho noi. Ini noi Buddho noi. Oi, mui ini ekko prokash goro Bangala mujunge. Buddho honde, Buddho noi tumi. Te ekko Hindu iye hon, prayo Buddho noi. Bharotottun boro boro Hindu etton. Gune idu mandon de bichar goronde Bharotottun Musulmano etton. Hoito Changma dono etton. E hai bakke, aro ekkan degong mui idu. E Bharotot, e Bangladeshot bhikkhugun mare felebak. Prottek Musulmane tara 300 jon bhikkhu resort jene jai, thot thot khaibakke gotrani bekkun age lagme. E ekka degong, bhikkhugun khabi felebak, igun bhikkhu noi. Mui jodi hong, igun bhikkhu noi, ara khabi felebak e Bangale. Igun bhikkhu noi hole. Resort 300, 300 jebakke Musulman, thot thot khaibakke, ei pat, ei je rajok hiyongot, bekkan, bekkan khabi felebak. E gai more honde Buddho bole idu, gai bole mande Buddho. Hiya te thiyek gojje songsar. Te Buddho bole se, Buddho bole hiya mile loi duri jadon. Ikkune mileyo hodon, ami giyot gele milegune, amare thaurune milegune iye lon degen. Sigun hi bocche thaur? Haje mui raja or kune, e obosta harap obo, tumi Buddho dhormo tumi no mano. Buddho dhormo bichar no goro, e maniye no maniye sej oi jebakkoi. Atto odi Bangali bakke, hon Santosh, hon boijje, hon patto porijot. Ekkena 10 bojor bagi bajje ta ekkena. 10 bojor, tara hi buje Santoshe? Bandarban 2 koti, Rangamati jela 2 koti, Hagara jela 4 koti, Bangal bole dibo gidi, Musulman. Tar bor dununa, te Bangal bole boro bakki. Mui siyano hi je degong, Bangal bej oyon no atto. Bangladeshot, tar no lage ar, tar mane madi iyan. More bekkani tara Changma bari no san. Ami madi seye, bedduni beri bekka beri bekka. Sini oi, mare guri ude oi. Mare de Buddhore koi no pai. Buddhore de no pare. Te hi goj pai de Christian, Islam, Hindu dhormo, kiya? Je dhormor bo bolo ete pare, te jon mare gom pai. Je dhormor bo nei, bo nei, mare de hunyo pai. E orotta degongotte mare Buddhore hunyo pai jei pare. Kiya bo nei. Ei je no paribo ai duan. Ar dejor moddhe mui degongotte borua. Sere sere buro buro manuj thaur oyon, tara bele song no jon. More hon diye borgo bhikkhu-une. Hoide bhante, e Rajeshwar jemon te mara jiye. Buro gale ta guri abur hi? Hoide are song no degor. Bhante ami hi gojjom? Bujo? E porichoy talo. Sidu borgo une song no dun de, buro gale ta guri. Tattun ji agon serbo. Pudo bo agon. Te ji agon de ami dibo. Ei, ta jiye dedon. Pudo bo taile Bangladeshot thaur na, ji bo diye puribo serbo, pudo bo tinno, te paribo thaur oi. Bujhoj? E to jei nei, pudo bo nei, muribe igun. E borgo uno ei, bujhoj? No jon de bele, bujhoj? Bujhoj? Tahole Buddho noi. Tahole idu Bangladeshot thaur na hi? Ji bo dibe serbo. Pudo bo tinno. Te pudo bo dibe ekbar. Jiye dibe ekbar. Te. Ei, igun to pudo bo no dile, ji bo no dile muribakke ubo. Changma un je dokke bujhoj? Bangladeshot no paribo ar. Buddhor moto Islam ol moribo. Obosta harap. Hoi, borgo thaur mui sangte, MA pass, BA pass, puri puri bekko habor loi boliyo. Te Musulmane ekkore nindiya gotton, tuccho gotton. Jara iye dhormo hodon igun, more hon di, আপনার ধর্মের সেটা কি? লাল কাপড় দিয়ে কলেজে দেখছি, এখন কি অফিসার হয়ে গেছে? সেটা কি? Amar to soja nei. Te mui silunge je Buddho dhormo gotte sara boiyun sabade 40 koti tenga lage. Bek Tripidokkun je Bangladi onubad gotte sele, ami Ingrejidi anye boiyun bekkun anye, sigun Bangladi onubad gotte sele 40 koti tenga lage. Te Pali sastro, Pali byakoron, siguno anye mui Ingrejidi bekkun. Bujhoj? Ei je Bangladi onubad gotte tenga bej lage. Te Burma sidu tara idurottun duri mile mottore tara poran, Tripitok Pali, tara MA pass, Tripitok bichar oi jan. Idu borgo mile, Changma mile osikkito, kichchu no janon. Ye pali puribar sujog nei, bujo? Ei, te idu gotte gele mui bohut tenga lage. Prai ijeb gurijonge 2000 koti 50 lokko tenga lage. Buddho dhormo uddhar gotte ole, college hulo puribo seran, miler ekkan, motor ekkan, tar por Monjangor ekkan, tar por ekkan college. Ei je college-or mastor lagibo, mile mastor 25 jon, mile college-ot, motor 35 jon, thagur ide 50 jon, ei je college-ot pora puribo. Te Tripitok pora puribo, Pali pora puribo 5 bojor, Sutro pora puribo 5 bojor, Binoy 5 bojor, Abhidhormo 5 bojor, 20 bojor pora puribo. Te nirban jei paribo de. Tripitok sastro bo no hoile, idu Tripitok sastro nei. Baje hoda pottal degode, ei no paribo ar idu. Ei je mui no jemar mui. Idu Islam an obar dokkan sombhob, mui Islam obar sombhob na. Karon idu tumi Buddho dhormoan bichar no goror, Buddho dhormoan no manor. Mui soro idu rukko rakke buro ejon de 15 jon buro lagi Buddho noi tara. Goyo salam no goron, thaguro salam no goron, hajiyat boi dan di. Se 15 jon bori diye, punaro puri diye goi. Mui ekko date soro jidukko bodrolok dekkong, tara thagur no manon, Buddho no manon, bekkun obaje pojjonto sigun, igun do mojjot. Ecche unmujang geri hoda. E 15 jon bole panja na 15 jon geri noi. Baddhik sikke sikkito tete, bujoj? Tara Buddho dhormo no manon. Ei je borgo uneyo Buddho dhormo no manon. Bichar no goron. Ta je igunore duri duri, duri duri Musulman gora puribo. Imun hob ekdin Musulman oi. Hej borua, tam guri guri Musulman oi. Tui Buddho dhormo gyan no mano tumi. E santot jai yo Musulman gora puribo. Bekkun Musulman lok jene ebe gom oi. Mui hom be ye sorkare dole dole puro gule gelo. Musulman o. Ta Buddho dhormo noi. Bujo? Gali bak koi de. Bujo? Sabol dakto tumi kormobol bichar goro, sari ajjo bichar goro. Ei mui Buddho dhormo sugo. Oi jeben sadhu sadhu bajjo.